Kigin ni, August 15. Tuni a ding, Paikhiatna a lian 20, a neu 8 pan 17, 20 pan 21. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Paikhiatna a lian 20, a neu 12. Pasian itna nuntakpih. Braden pa pen kum 50 khit lam ciangin cancer natna tawh si ding hi ta hi. Braden in a nu le pate huh nuam ahih manin a huh theih nang amau kiang a kituah nadingun genpih hi. A pa pen khualumna lam a ut hangin khualzin zo nawn lo ahih manin Braden in vai thak khat hawm hi. A pate inn nungah tuibual khat bawlin tua sungah ngasa koih a, suangtumpi tung panin ah tuizeu khat bawl hi. Tua pan tuipi gei sehnelte mawtaw tawh nawnin nahtang kungte, meitangte le tiki meibawmte thuah a, nilim ngah nading a tung khuh khat zong lamsak hi. Tua bangteng tawh a pa in a kibawltawm paradise mun nuamah a hun nunung teng zang thei hi. Braden i nasep zia in Paikhiatna a lian 20 sunga kigen nu le pate le tate kikala kithuhualna nam kilangsak hi. Pasian in Moses tungtawnin Israel-te a thuhilhna ah, Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un, ci hi. Hih lamlahna pen vana i Pa Pasian itin zahtak ding cih thupiakna pana hong khanglian toto hi a, i mihingpihte bangci itin bangci zahtak ding cih thupiak a nununga nga teng tawh kizomsak hi. Tua pen mi that kei in, nu le pa mawhna bawl kei in, na gu kei in, a man loin teci pang kei in, deihgawh kei in cihte ahi hi. Nu le pate zahtak ding cih pen pawlkhat ading a baih hangin pawlkhatte ading hamsa thei hi. Lungsim natna le muanlahna lianpi zong om thei hi. Liam maluite damkik nading haksa thei hi. Tua ahih manin tua natnate i Pa Pasian kiangah i paipih thei hi. Amah in ama itna sungah eite hong nungtasak ding hi. Na nu le na pa zahtak ding cih pen nang ading bang khiatna nei hiam? Tua bang na hih zawh nading bang haksatna tuak ngei na hiam? Vana Pa aw, a diakdiakin hamsa ka sak laitak nangawn mi bangci zahtak ding cih hong hilh ta in. Amen.